Marlunngornerup ullaava Nuummi qinngutsinni aqqusinniortut angumersinniarlutik ulaputtunnguupput. Ullut pingasut tuaviuinnaavissut sulivugut. Aqqusineq manna Dronning Margrethep pisortatigoortumik atoqqaartitassaa inaarsarlugu suliaraat rekordilisimallutillu. Ulloq ataaseq 430 tungaanut ilivorput tons. Taamannarujussuaq. Qassit mittaraluarami? 200 missaat. Marloriaamik suliat. Aqqusinniortut kisimik ulapinngillat, kunngikkormiummi tikeraartussaatillugit allarpassuarnik aamma ulapputissaqartarpoq. Dronning Margrethemut imaluunniit uianut Prins Henrikimut aalajangersimasunik oqaatsinik atuilluta saaffigisarpagut. Soorlu tamakkuararpassuit eqqaamaniagassaapput. Soorlu qanoq taaneqartarami? Soorlu qallunaatut Deres Majestæt, dronningimut saaffiginnikkaangatta taava Deres Kongelige Højhed Prins Henrikimut. Ima sianigisassat amerlasoorparparpassuit. Kaffillernermi neeqatigiinnernilu kikkut sumi issiassappat, qanoq ileqqoreqquseqarpa, allarpassuillumi aamma eqqumaffiginiagassaapput. Tassa aajuku niuffissaa aana. Soorlu maanngaanniit kittanut pulaartussaavugut, taava tassani piffissaq qanoq annertutigisoq atussavarput kittani. Taava kittaninngaanniit anigutta biilip tungaanut ingerlaarnissamut, taavalu aamma kalaallisuut peertussaassagatsigu, taava tassanngaanniit ingerlaqqilerutta eqqartuussiveqarfimmut. Soorlu qanoq iliornivut tamarmik minutsilersugaapput.Qinngutsinnut uteqqariarta, aqqusineq manna atoqqaartinnissaanut piareelissanersoq najornarsimavoq. Suu, silaajorsimasuupput imaassinnaavoq angumerinngitsooripput. Aqqusinniortulli eqqissinnaalerput. Aqqusineq piareerneqarpoq aqagussarlu isumannaarluni. Qanorli ateqassava? Oqaqqusaanngilanga.